Алексей Васильевич төрүт дьоно Бороҕон улууһун Сабарай аҕатын ууһа, аатырбыт Тойон Мүрү куулатыгар уонна Арҕаа Халдьаайытыгар уутуйан үөскээн олорбуттара. Кинилэр Мүрү биир улуу тумула Чомчоҕойго төрөөбүттэринэн дьоллооҕунан ааҕыналлар. Чомчоҕой сайылык быһыытынан улууска тэҥэ суох сир. Ото-хомуһа үүнэрэ өлгөмүнэн, көмүс хатырыктаах балыктааҕынан, киэн нэлэмэн сайа охсор салгыннаах чахчы даҕаны үтүө дойду. Алексей Васильевич эһэтэ Гоголев Петр Никотонович сэрии, үлэ, тыыл ветерана, Аҕа дойду Улуу сэриитин иккис степеннээх орденын уонна элбэх мэтээллэр кавалердара, Эбээн Бытантай уонна Уус Алдан улуустарын бочуоттаах олохтооҕо, Николай Кондаков аатынан журналистика бириэмийэтин лауреата. Эбээтэ Крылова Мария Гаврильевна үлэ, тыыл ветерана. Өр кэмнэргэ Аллайыахаҕа, Аллараа Бытантайга, Намҥа уонна төрөөбүт улууһугар булгаахтарынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. 1941-45 сылларга Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин Георгий Жуков аатынан Аҕа дойду Улуу сэриитин үбүлүөйдээх мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Алексей Васильевич аҕата Федотов Василий Васильевич идэтинэн ветеринар быраас. Тандатааҕы Герой Егоров аатынан совхоз главнай ветбырааһынан, Бороҕоҥҥо племхолбоһук оройуоннааҕы филиалын инструкторынан, ветстанция ветбырааһынан, начальнигы солбуйааччытынан, эпизодотряд ветбырааһынан үлэлээбитэ. Российскай Федерация үлэ ветерана, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна. Ийэтэ Надежда Петровна 1979 сылга Саха государственнай университет тыа хаһаайыстыбатын факультетын бүтэрэн, Герой Егоров аатынан совхозка зоотехник-селекционерынан, тыа хаһаайыстыбатын управлениетын кадрга специалиһынан үлэлээбитэ. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ уонна туйгуна, үлэ ветерана, Мүрү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, биэс оҕо амарах ийэтэ. Алексей Васильевич эһэлээх эбээтэ уонна төрөппүттэрэ сиэннэригэр, оҕолоругар бэйэ-бэйэҕэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө сыһыаны, үлэҕэ-хамнаска ылыммыт дьыаланы тиһэҕэр тиэрдэри, эппиэтинэстээх буолары, эппит тылы булгуччу толорору, күнү-ыйы чопчу тутуһары тус холобурдарынан көрдөрбүттэрэ. Эһэтэ Петр Никотонович Алексей кыра сааһыттан кинигэ ааҕарыгар улахан болҕомтотун уурара. Ааҕар киһи үөрэҕи ылар, Үөрэхтээх киһи киэҥ билиилээх буолар, онтон үчүгэй үөрэх аныгы кэм сүрүн ирдэбилэ буолуо диэн тоһоҕолоон этэрэ. Алексей кыра сааһыттан итинник санаанан салайтаран улааппыта. Кини аныгы кэм сүрүн ирдэбилинэн үөрэххэ киэҥ билиилээх, үлэҕэ саҥалыы көрүүлээх, ситиһиилээх салайааччы. Алексей Васильевич ханна даҕаны үөрэммитин, үлэлээбитин иһин өрүү инники күөҥҥэ сылдьар. Киэҥ билиитинэн, таһаарыылаах үлэтинэн дьон убаастабылын өрүү ылар. Кинини кытта үөрэммит доҕотторо, бииргэ алтыһан үлэлээбит дьоно-сэргэтэ кини туһунан бу курдук кэпсииллэр. Первый класстан хаалаан Алексейдин биир партаҕа олорбуппут. Онно эмиэ били үөрэҕин наар көрөбүт буола бииргэ партаҕа бииргэ олороммут. Үөрэҕэр эмиэ туох баар предметтэргэ бартыыр үчүгэй буолааччы кини. Математикаҕа, тылга, особенно тылга үчүгэй этэ кини. Хатта эрэ кыра эрдэҕиттэн билин өссө үчүгэйдик саҥарар тыла ууһа олох ынырык уусуран кыра эрдэҕиттэн даҕаны кини хатта эрэ билин начитанная эбэт буолан элбэх баай кинигини ааҕар этэ. Ол иһин туга маннык тыла ууһа кыра эрдэҕиттэн үчүгэй баай этэ. Биһиги алфавитка маннык Федотов, Филиппов, Черноградский алфавит бүтэһигэр буоламмыт, журналга бүтэһик буоламмыт наизустарга үөрэппэккэ да кэлэн баран Алеша холобур Олорон эрэ көстөр хараҕыттан. Үөрэтэр үөрэтэр онно фга тиийэхтэригэр да барытын наизусть билэн баран этэн биэһээччи. Легкая атлетика кылгас дистанция үчүгэй этэ. Элбэхтэ миэстэлэспитэ. Мин тоҕо онно өйдөөн хаалбыппын оҕо сылдьан. А когда мы вместе учились вот в математическом классе, физико-математический класс, и там, может быть, в то время у нас были такие отношения с мальчиками, да, особо не дружили, девочки отдельно, мальчики отдельно. И вот Алексей, вот мне вот там понравилось, что Алексей, он как-то связывал нас, девочек, мальчиков вместе, и мы как-то дружили, проводили мероприятия классные вместе, да, и мне там уже показалось, что он такой какой-то коммуникабельный, добрый, отзывчивый был. Кылааһынан музыкальная школа үҥкүү кылааһыгар үөрэммиппит бары. Ол иһин олох бастакы учууталбыт Анна Николаевна олох кыргыттары первый класска, начальный класска сылдьан кыргыттар чисто бар үҥкүүлүүр этибит, ол биһигэр Алеша биһини кытта үҥкүүлүүр этэ. Дьэ онно олох саадьаҕай оҕус диэн ыллыы-ыллыы үҥкүүлүүрбүн олох бу баарга дылы. Мин кинини нуучча тылыгар уонна литературатыгар үөрэппитим. Эрдэттэн хайдах эрэ Дириҥник толкуйдаан игин эппиэттиирэ биллэр этэ. Кини олимпиадаларга иһин кыттар этэ. Кинини Федоров Андрей диэн уоллун өйдүүбүн. Наар үөрэ сылдьар, үчүгэй баайытык күлэ сылдьар уолаттар. Уонна киһи эттэҕинэ холобура хаһан даҕаны аккаастаабакка барытын хоһоон аах диэтэххэ хоһоон аҕаллар диэххэ аккаастаабакка толороллор этилэр. Саамай элбэх уолаттар үөрэммит кылаастара бу үһүс наборум этэ, үһүс выпуһум. Уолаттар буолалларын быһыытынан онтон мэниктииллэр этэ, уруокка да мэниктииллэр этэ, көннөрү даҕаны мэниктэнник уолаттар бааллар этэ. Ол гынан баран бу уолаттар бары хайдах эрэ наһаа билиэхтэрин, көрүөхтэрин баҕараллара биллэр этэ. Наһаа мэниктииллэрин иһин көрдөөх уолаттар диэн үҥкүүнү туруорбутум. Алта уолга. Дьахан сөбүлээн толороллор этэ. Хороҕор оннооҕор аһар мэниктээн кэбиһэллэр этэ, үҥкүүлүү сылдьаннар. Сайылык оҕолоро диэн үҥкүүнү эмиэ туруорбутум. Онно кыргыттары кытта олох оҕо тематыгар сөп түбэһэр үҥкүү. Ону эмиэ дьахайын сөбүлээн оонньоон көрдөрөн толороллор этэ. Биирдэ республиканскай музыкальнай оскуолалар хореографическай класстарын көрүү буолбутугар кыттыбыппыт. Куоракка киирэн Жюрибит председателэ биллиилээх балерина Евдокия Степанова этэ. Биһиги эрэ алта уолунан кыттыбыппыт. Евдокия Степанова ону хайҕаабыт аҕай, бу элбэх уолу кытыннарар эбиккит диэн. Онон бу Алексей Васильевич бу музыкальнай оскуола үөрэммит кэмнэрин эмиэ үчүгэйдик саныыр буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, университекка үөрэххэ киирэн баран, кини үҥкүү бөлөҕөр сылдьан эмиэ үҥкүүлэспитим диэбитэ. Оннооҕор ити миэхэ биирдэ этэн турар кэргэммин кытта үҥкүү холбообута диэн. Ото итинник кулууп сыанатыгар сылдьыбыт дьоннор, этэргэ дылы кулууп быылын сытырҕалаабыт дьоннор хаһан баҕарар сүрдээх бэриниилээх буолаллар культураҕа, искусствоҕа. Кэнники даҕаны олохторугар ону туһаналлар. Алексей Васильевич Федотовы кыра эрдэҕинэ оскуолаҕа үөрэнэр эрдэҕинэ төрдүс кылааска, бэһис кылаастарга тустуунан дьарыктаабытым. Онно кини уже оскуолаҕа сылдьан легкая атлетика сүүтэр иҥин эбит этэ. Онно сылдьан миэхэ тустууга сүрдээх үчүгэй сылдьан дьарыктаммыта. Мин холобур кини кыра эрдэҕиттэн бэйэтэ үлэҕэ, үөрэххэ тардыһыылаах этэ. Ол курдук кини ол тустарыгар алдьархай баҕалаах этэ уонна бэриллибит задачаны алдьархай үчүгэйдик толоро сатыыр этэ. Алеша буоллаҕына кини бу мин кылаас салайааччыта буолар кылааспар ахсыс, тохсус кылааска үөрэммитэ. Ол кэнниттэн оттон эһээтин Петр Никатонович туйаҕын хатарар сыаллаах-соруктаах гуманитарнай кылааска көспүтэ. Онтон Алешаны холобур оччолорго мин кинини уже бэйэтэ иннигэр сыаллаах-соруктаах холобур ханнык хайысханан барарын уже быһаарыммыт оҕо курдук көрөр этим. Миэхэттэн ол көһөрүгэр чопчу холобур эппитэ. Роман Михайлович мин физика, математика өттүгэр, техника өттүгэр барар былааным суох. Чонон холобур көһөбүн. Онуттан өйдөө диэбитэ диэххэ. Той оннук быһаарыммыт киһини мин өйдөөтөҕүм дии. Холобур, уже оҕо сылдьан итинник бэйэтин суолун-ииһин уже эрдэттэн быһаарынар, көрүнэр киһи буоллаҕа дии. Мин кини холобур оннук ылабын. Бииргэ абитуриеннаахпыт аан бастаан, онтон экзаменнары туттарсан ФНК факультет якутской филологии национальной культуры киирбиппит. Онтон ол киирэн баран абитуриеннаан баран тахсыспыт. Онтон үчүгэйдик билбиппит диэн бу практика буолар Абаҕаҕа. Онно оттон бииргэ бары үлэлээбиппит Алеша биһини кытта хоттуска сылдьыбыта дии. Биир бригадир. Биһини кытта хоттуопуйдарга диэн сылдьыбыта. Ону Абаҕа туох баар үлэтин барытын аҕыйах алта буоламмыт оҥорор этибит диэхтэхпинэ сыыспатым буолуо. Ол кэккэбитигэр, конечно, Алеша эмиэ туттуруу үлэһиппит, күүһэ да бэт этэ. Онон үрдээх оттон биһи билэрбитинэн бу бииргэ студеннаабыт, бииргэ алтыспыт, общага бииргэ олорбут оҕолор Ааттарта эттэххэ, биһи Алешабыт туохха барытыгар биһини кытта үөрэххэ үчүгэй, кэлиигэ барыыга, оннук-маннык кииригэ таххыга эмиэ иһин биир сылдьыһар, хаһан да туора турбат, поддержка диэтэххэ наар баар, онон үөрэ көтөһүллэр, үөрэ көтөһүллэр, элэккэй. Элэккэй. Уонна оттон, конечно, хас биирдиибит биирдии киһи бэйэ-бэйэттэн уратылаах, биһи Алешабыт уруккутуттан, билиэхпититтэн, биһиттэн уратыта диэн туох этэ. Наһаа элбэҕи билэр этэ. Ол тоҕотун билбэппин, баар наһаа элбэх кинигэ ааҕара буолуо, баар осуна любознательнай киһи дии. Аан дойдуга туох буола турарын барытын билэр. Барытын билэр, кэпсиир уонна оттон саҥатынан итальянец диэн хос ааттаах этилэр, биир Кузьминов Алеша диэн табаарыспытын кытта. То есть хааманна хаҥалара иһиллэр, онтон бэйэлэрэ көстөн кэлэллэр. Оннук туох аһаҕас, элэккэй үлэһит баа этэ дии. Алеша бэйэтэ наһаа элэккэй баай майгылаах, аһаҕас баай майгылаах уонна туох бэһиэлэй, дьээбэлээх, боростуой баҕайы уонна оттон наһаа өйдөөх буолааччы, өйдөөх баай уол этэ. Онно оннук курдук миэхэ өйдөбүл хаалан хаалбыт кини студент эрдэҕинээҕи. Кини аттыгар киһи эмиэ хайдах тууйуллубат, кини аттыгар киһи аһаҕас баай буолаҕын сөп. Баары баарынан, хайдах баарынан киһи кэпсэтэ сылдьар. Инньэ гынан күн бүгүҥҥэ дылы биһиги бу Алешабынаан олох бэйэ-бэйэбитин тирэхтэһэн, бэйэ-бэйэбитин поддержкалаһаммыт, кэпсэтэ-кэпсэтэ сылдьабыт. Уонна мин бу үһүс курска сылдьаммын онно өйдөөн хайаабытым наһаа улахан кини дьиэ кэргэнигэр иэдээн, алдьархай буолбута бу бииргэ төрөөбүт быраата онно уокка былдьаммыт Одьулууҥҥа. Ол кэнниттэн кини хадара түспэтийэн хаалбыта уонна ол эрээри бэйэтин алдьаппакка, бэйэтин маннык олох самнаан түһэн хаалбакка, бу олох салҕыы салҕанар эбит диэн ол онно тахсыбытын наһаа өйдөөн хаалбытым. Ол онно ол да буоллар кини бэйэтин онно сүтэрэн кэбиспэтэҕэ иһин биир бу үөрэ-көтө сылдьарын, элэккэй буоларын, дьоҥҥо аһаҕас буоларын салҕыы тута сылдьыбыт. Алеша биһи курспутар хаамай өйдөөх буолбут этэ. Онно Кузьминов Алеша диэн уол баар этэ. Ону уонна бу икки Алешкалар табаарыстыылар этэ. Ону биһи итальянецтар диэн ааттыыр этибит. Тоҕо диэтэр кинилэр наһаа хайда эрэ атын баҕайы этилэр. Бэйэлэрэ наһаа свободнайдар этэ. Уонна санааларын үчүгүйдүк этэн, тыынан, оччолортон сытыы-хотуу буолуттар этэ. Биһиэхэ онтон семинардар, дискуссиялар буолаллар этэ. Учууталларбыт оннук тэрийэн ыытааччылар ол онно буолаанытын Алешалаах хаамай активнай биһиги туохтарбыт этэ кыттааччыларбыт этэ бытта мөккүһэн иһин биир кырдьыктарын таһааран дакаастаан иһин биир этэн баран тэйэллэр этэ ол курдук кинилэр ол оччоттон кини холобура салайар туга уонна бу онтон лидер буолара биллэр этэ. Алексей Васильевич Федотов биһиги киэн туттар студеммыт. Алексей Васильевич буоллаҕына ханна да хаарыс халбарыйбакка халаатыгар үөрэммитэ. Истэрбинэн буоллаҕа кини өссө олох атын хайысхалаах кылааска үөрэммит, нууччалыы үөрэммит эҥин курдук кэпсииллэр этэ. Ол гынан баран ити национальнай оскуола концепцията кирээтин кытта кини дьэ өйө-санаата аһыллан бу төрөөбүт норуоппар туох эрэ туһалаах буолуохтаахпын диэн Онно кини үөрэммитэ. Ону биһини бүтэрэн баран кини халайар үлэлэргэ правительство эргин бэчээт уоргаттарыгар халайааччынан үлэлээбитэ. Ол үлэлии сылдьан кини халайар үлэ дьоҕурдааҕа биллибитэ. Уонна дойдутугар баҕа өттүнэн тылланан тахсан ити улуус баһылыгынан икки хоруокка туох да үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээтэ диэн биһиги үөрэппит оҕолорбутун үлэлэрин-хамнастарын ээр-сэмээр кэтээн көрөбүт. Онно Алексей Васильевич үлэтэ туох даҕаны баһаам баһархай диэн этиэххэ наада. Ол быыһыгар кини бэйэтин үөрэҕин эмиэ үрдэтиннэ, академияҕа үөрэннэ, политическай наука кандидата буолла. Онон кини ити өттүнэн эмиэ улахан таһымнааҕын көрдөрдө. Сахалыы да, нууччалыы да туох да үрдээх үчүгэйдик саҥарар, дьонун санаатын, өйүн санаатын бэйэтин диэки тардар, охторор. Онон кини дойдутугар улахан авторитеттаах үлэһит быһыытынан биллэр. Эдэр саас хаһыаты мин тэрийбитим. Ол кэмҥэ кини миэхэ үлэҕэ кэлбитэ. Мин хаһыаппар. Журналист аан бастаан хата спортивнай өттүгэр барбыта. Инникини мин главный редактор быһыытынан наһаа спорду бэйэм суруйбаккабын кини киниэхэ эрэммитим. Все киһи баар буолбутунан. Халайар киһи буоллаҕына оттон барытын көрүөхпүн наада. Ону сүрдээх талааннаах этэ. Түргэнник уруйар. Оттон эһэтэ Никотонович оҕонньор мин бэккэ билэр этилэр киһим этэ. Эмиэ суруйар да этэ, кэпсиир-ипсиир да этэ. Онтон ити ол Никотонович уола Анатолий Петрович Россия үтүөлээх журналиһа, культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Миигин кытта бииргэ эдэр көмүскэ үлэлээбитэ. Эмиэ түргэнник уруйар, биһи олох доҕордуу этибит. Ити журналистикаҕа удьуордааһын, утумнааһын диэн баар. Ону олортон биирдэстэрэ кини буолар. Онтон ол сырыттаҕына арааһа айар бу тэрийэр үлэҕэ үчүгэй быһыылаах диэннэр республика правительствотын уонна президенин администрациятын пресс-службатыгар кинини ыҥырбыттара. Мин хаһан да эдэр дьоннору тутуһааччым суох. Таххар суоллаах буоллахтарына онну таҕыснар диэн. Алексея я знаю с юности, когда он стал лучшим редактором улусной газеты, молодым редактором на фестивале «Молодая пресса». Проводили мы такой замечательный фестиваль. И поэтому, когда он пришел к нам в Якутское Саха информационное агентство и предложил свои услуги как корреспондента, мы его с радостью взяли. Оперативный, двуязычный, талантливый, все качества. Работали очень хорошо несколько лет. Потом Алексей пошел на повышение. Он ушел в пресс-службу президента и правительства, и мы уже работали с ним в новом качестве. Поскольку он очень хорошо знал внутреннюю кухню средств массовой информации, он уже нам помогал работать, поддерживал, старался. А потом у меня появилась острая необходимость в хорошем заместителе, и мы предложили Алексею вернуться к нам в Якутское Саха информационное агентство замом. И уже заместителем в ЕСИА он, помимо того, что работу самого средства массовой информации, что мы были самостоятельным хозяйствующим субъектом, он курировал еще и вот эти вопросы. Компьютеры, отпуска, автомобили, весь производственный цикл, фотолаборатория. Знаете, я честно скажу, я очень жалела, когда Алексея забрали в Усть-Алданский улус, тогда еще ИО заместителя главы. Мы все-таки надеялись, что его там какое-то время старательно будут эксплуатировать, а потом мы его вернем. Но когда он выиграл первые выборы главы Улуса, потом, когда у него очень хорошо пошла работа, мы с ним общались уже в другом качестве. То есть мы с ним разговаривали уже как с главой Улуса. Вы знаете, вот чем отличается Алексей, он все держит в голове. Вот ему, когда не позвонишь, не спросишь, он все цифры, все данные, количество людей, площадей, там, посевных, пожары, что угодно, он всегда знает все наизусть. Өйүн санаатын, дууһатын ууран туран дьонун талан үллэппитин көрөбүн, истэбин уонна үксүн биһиги ол дэҥкиритэ көрсөбүт. Көрүстэхпинэ төлөпүөнүнэн даҕаны ол көрүстэхпинэ да кэпсэтэбин хайтахтарый диэн. Быйыл от дьыалата хайтаҕый, бу үүнээйигит төһө бэрдий, оккут ууга барыы кэмнэрэ, баһаар буолуута барыта киниэхэ эмиэ сүдү туохтаах кыһалҕалаах кэмнэр кэлэн ааһан эрэллэр. Ааспыттара ону барытын кини тулуйан норуотун түмэ тардан дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө санааны уган бары биир сомоҕолоһон туран уоту умулларыыга ууга туох халаан уутуттан өрөһүүгэ бары биир санааны сылдьалларын киһи истэ-истэ үөрэр. Оннотон Эдэр киһи үлэлиир эрчимнээх санаата эстибэтэ, эстибэккэ үрдүк сыанабылын биэрэбин. Киһи быһыытынан бу саха омукка эмиэ биир тарбахха баттанар киһи дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу олоҕу дьэҥкэтик уонна ыраастык көрөрүнэн үрдээх үчүгэй туох да майгылаах киһи, онон ханнык даҕаны киһи өйүн-санаатын киһи этэ да барыллыбат, ол быһыытынан бу саха норуотугар бэйэтин бороҕонугар икки өссө үсүһүн талыллан дьонугар өссө туора кэрэни үтүөнү оҥорон оҥорон ааһара буоллар диэн баҕанаалаахпын. Мин санаабар Бороҕон сирэ-дойдута ханнык баар туох. Оттон бу аныгы олох быһыытынан эмиэ сайдан сайда турар. Уус Алдан сирэ-дойдута, дьоно-сэргэтэ. Айылҕата да дьиктитэ үчүгэйэ киэҥэ-куоҥа. Олоҥхо ыһыаҕа тэриллибитигэр бу бу дьиэ тутуллубутун кэннэ оттон арыы тутуутугар сыыһа-алҕас тахсан уонна туох балачча айгыраабыт этэ. Онтон билигин бу Алексей Васильевич уонна кини хамаандата олус диэн турунан тураннар, туруулаһан тураннар бу Олоҥхо дьиэтин эмиэ сөргүттүлэр уонна күүскэ өрөмүөннээн олоххо киирэн эрэр. Ити биир өттүнэн оттон салалта да өттүттэн уонна культура дьонун өттүттэн эмиэ напряжение эрэйэр буоллаҕа дии, хайаатар даҕаны. Үлэлиэххэ наада, үп булуохха наада. Уонна самый главное диэн бу дьон-сэргэ духовноһа уох, культурата уох уонна биллэн турар бу мин уруккатта этээччибин бу Уус Алдаҥҥа 99 Гомер баар диэн олоҥхоһуттары Гомердар диэн ааттыыбын. Ол курдук 99 эрэ буолбатах буоллаҕа дии. Онно ол дойдуга олоҥхо биһигэр олоҥхо дьиэтэ баар буолара уонна бу олоҥхо дьиэлэрин ситимигэр киирбитэ олус диэн улахан суолталаах. Ону бу күннэргэ биһи кэлэммит мультимедийнай ити Эллэй айана диэн Эллэй аартыга Путь Эллэйэ диэн мультимедийнай экспозиция көрдөрдүбүт. Хайдах курдук бу олоҥхо дьиэтин саҥа технологиянан эмиэ үлэлэтиэххэ сөбүй диэн. Уонна бу биһиги Алексей Васильевичтыын сөбүлэспиппит өссө биир балтараа сыл анараа өттүгэр онно бу олоҥхобут дьиэтин өрөмүөннүөхпүт диэн ити былааны ылына сылдьар да кини уонна Мүлдьү бөҕөнү туруоруоххайын диэн. Мүлдьү бөҕөнү бу Олоҥхо дьиэтин иһигэр Олоҥхо театра уонна уонна олохтоох культура тойуксуттар, олоҥхоһуттар уонна төрүт культураҕа чугас дьоннор бары кыттыһан турардахпытына мин анаабар норуот даҕаны ордук күүскэ тардыһыаҕа искусстводан уонна народное искусство уонна профессиональное искусство алтыһыыта буолуоҕа. Вот ону мин санаабар ити Алексей Васильевич эһиги салайааччыгыт бу улуус улуус главата ону үчүгэйдик өйдүүр уонна ол өттүгэр дьэ үлэлэһиэхпит диэн биһи бу күннэргэ да кэпсэттибит, урут да балачча былааннаабыппыт. Алеша всегда отличался какой-то очень такой эрудированностью, начитанностью. Это меня очень сильно восхищает и восхищало. У него очень, при всем при этом он имеет твердый характер, но справедливый. Я еще сталкивалась с ним уже во взрослой жизни, будучи мы вместе в рядом сферах работали, поэтому я видела его и в работе, и он всегда был справедлив. Все вопросы он рассматривал как-то вот шире, чем обычно ставится. И в этом я думаю, что причина всего этого – это его большой кругозор. Первый класстан үһүс класстан наар командир этэ батта. Класс командира туга киһи оҕо дьэ хайдаҕай да оннуката да хааллаҕа дьэ билин даҕаны улуус баһылыга буолан олорор. Кэнники мен маннык кини үлэтин хамнаһын көрөбүт, истэбит уонна кини бу кыайыылаах хотуулаах үлэтиттэн астынабыт. Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо мин ити тахха дьаммын олус элбэҕи бэйэбэр бэлиэтии көрдүм холобура бу элбэх таас дьиэлэр тутуллубуттарын, ону таһынан суол-иис оҥоһуллубутун, дьонноро бу саҥа олоххо киирэри кытары дьонноро эмиэ быдан аһаҕас буолбуттарын, бу холобура билигин то Алексей Васильевич буолла дии, кини аан дойдуну кэрийэн, онно сылдьан аҥардас бэйэтэ эрэ бу кэрийии буолбакка эрэ бэйэтэ онно тугу эрэ саҥаны өйдөөн, кэрэхсээн көрбүтүн дойдутугар бу төрөөбүт сиригэр аҕалан дьон туһанарыгар, дьон олоҕо эмиэ тупсарыгар, дьон олоҕо чэпчииригэр бу билиитин-көрүүтүн аҕалан дьонугар туһалаах буоларыта билиҥҥи дылы отугата барыта олук буола сылдьар буолла дии дьон олоҕо тупсарыгар. Өссө даҕаны эдэр киһи, өссө даҕаны саамай билигин билиитин-көрүүтүн дьонугар туһанар эрчимнээх кэмнэрэ инньэ гынан салҕыы уолгут бэйэҕит олоххутун тупсарарыгар өссө даҕаны күүһэ-күдэҕэ элбэх диэммит ону бигэргэтэн этэбит. Төрөөбүт дойдубун кытта куруутун сибээс туталларабын. Онон ким хайдах көмөлөһөрүн иҥин барытын эмиэ билэбин, көрөбүн. Бу оскуолабыт бастаан өрөмүөннэнэригэр иҥин эмиэ улуус улахан оруоллаах этэ. Онно Алексей Васильевич эмиэ элбэҕи оҥорбута. Онон Оскуолабыт олох чыҥха атын оскуола буолбута. Урут холобура просто көрүдүөр уонна ааннар, ааннар, ааннар буоллаҕына, билигин отто атын оскуолалар курдук олох сэргэх баҕайы, үчүгэй баҕайы туохтаах арааһынай араас темалаах, арааһынай формалаах эҥин стендэлэрдээх эҥин сэргэх баҕайы буолан турарыттан эмиэ наһаа үөрэбин. Оттон Алексей Васильевич олох үөрэҕинэн, олоҕунан барытынан уже бу улуус главата буола буолуон сөптөөҕүн даҕаны, буолбутун даҕаны барытын дакаастыыр. Үөрэнэрэ элбэх, мин ону наһаа хайгыыбын. Уонна то бу биһиги улууспутун салайан олороруттан астынабын. Кини үлэтэ уже үлэтин түмүгэ эҥин наһаа көһүннэ дии саныыбын. Улуус баһылыга буолан талыллан улууска сүрдээн үчүгэйдик үлэлээтэ дии саныыбын. Ол курдук бу ааспыт ыспартакыйааданы Бороҕоҥҥо Уус Алдан хаһан да ситиспэтэх ситиһиитин ситиспиттэрэ. Бу манна ким Алексей Васильевич сөптөөх тренердэри, сөптөөх дьону булан олох үчүгэй хамаанданы тэрийэн, ол иһин хаһан даҕаны хайа да улуус спартакиада итинник ситиһиллибэтэх ситиһиитин ситиспитэ. Аны туран былыр-былыргыттан биһиэхэ бэйэбит нэһилиэкпитигэр, улууспутугар улуу дьоннорбут бааллара. Ол курдук Тиэт площадьпыт аата аата суох турбута, ону Лөгөй тойон аатын биэрбитэ уонна номоххо киирбит баар-суох Саха сирин норуотугар бухатыырынан биллэр Бэрт Хара аатынан ити спортивнай стадионнанныбыт. Онон холобур бу кини былыргы сахалар төрүт өбүгэлэрбит ааттарынан бэйэбит дойдубутун ааттатылаата. Ити эмиэ биир саҥа киирии буолар уонна иккиһинэн буоллар улууска элбэх саҥа тутуу барда кини үлэлиир бириэмэтигэр. Үөрэппит киһи быһыытынан биһиги кининэн киэн туттабыт. Үһүс төгүл отон баһылыгынан талыннаҕына ол аата өссө үчүгэй үрдүк үөрүү буолуоҕа уонна күөгэйэр күнүгэр сылдьар. Күөгэйэр күнүгэр сылдьар киһи билигин өссө да үлэлиир кыахтаах. Улууһун туһугар кини патриот оҕо эрдэҕиттэн эбит. Онон дойдутун туһугар тугу арар умнан туран, тус олоҕун умнан туран үлэлиэ диэн мин учуутал киһи быһыытынан киниэхэ эрэнэ саныыбын. Алексей Васильевич культураны үрдээҕин диэн өйүүр. Онно биһи улаханнык махтанабыт. Культура ханнык да көрү, үлэтин ханнык да көрүҥэ буоллун. Барытыгар кини кыттыһан, өйөөн, сүрдээҕин биһиги онтон астынабыт уонна үөрэбит. Өссө даҕаны бу үлэлиириҥ тухары биһигини өйүү, куруутун өйүү тураргар баҕарабыт. Мин санаабар ити билигин уустук баа бириэмэ билигин. Ол уустуга диэн тугунан оттон дьон-сэргэ билэн олороҕут туох Бастатан туран, оттон Россияҕа ити специальная военная операция баран Украинаҕа бара турар. Аны аан дойдуга сыаннастар наһаа түөрэ лаҥкы бардылар. Оннооҕор улахан конфессиялар, ити религиозный конфессиялар бэйэ-бэйэлэрин кытта тапсыбаттар. Аны Россия төгүрүччү эмиэ туох да күүстээх баайы туох Россияҕа били давление бара турар. Ол бириэмэҕэ биһиги билигин особенно саха киһитэ, саха норуота оннук ахсаанна элбэх омук буотах буоллаҕа дьиҥинэн. Гынан культурата дириҥ, культурата олус диэн дириҥ ис хоһоонноох, түҥ былыргыттан культуралаах омукпут. Ол гынан баран итинник дьалхааннаах кэмҥэ биһиги хайаатар даҕаны түмсүүлээх буолуохтаахпыт. Ону ити мин түмүү диэн туох төрүт үгэс мин үүнэр үктэрим диэн ити т ү ым ү ү диэн ити төрүт үгэс мин үүнэр үктэрим диэн улахан общественнай уонна хамсааһын саҕаланна. Ол эмиэ олоҥхо дьиэлэригэр тирэҕирэр, олоҥхо систематыгар тирэҕирэр. Вот онон биһиги хайаатар даҕаны бэйэбит салайааччыларбыт Ил Дархаммыт Ил Дархаммытыгар төһүү тирэх буолуохтаахпыт. Ол курдук эһиги эмиэ Уус Алданнар бэйэҕит олохтоох главаҕытыгар Алексей Васильевичка эмиэ бу үлэтигэр-хамнаһыгар бу кини биһиги олохпут сайдыахтааҕын туһугар үлэлии сылдьар киһиэхэ эмиэ көмөлтө, тирэх уонна төһүү буолуохпутун наада. Работать с ним как с руководителем очень хорошо. И потом мы уже поняли, что Алексея нам никто не вернет, потому что он как глава УЛУСа состоялся. Он на своем месте, он очень хорошо работает. Вы знаете, главное, что ему самому работа это нравится. Алексей Васильевич салайылаға таққабыды кенеттен бәджі кетен көрөбүн. Тылда этере билере көрөрө. Ити журналистика ләбите кинеге элбэх үчүгэй оҥорбут дии Оттон Алексей Васильевич тугу үлэлээбитин бары көрдүгүт. Хас тутуу барбытын туох тутуу миин арды билэҕит. Алексей Васильевиһи өйүүбүн. Кини бу турбут кандидаттартан опыттаахтара бу республикаҕа биллэр уже салайааччы быһыытынан биллэр киһи буолла, опытырда. Кинини билэллэр, ыаллыы улуустар бары глобаллары бары бэйэ-бэйэлэрин өйөһө сылдьаллар. Үрдээх үчүгэй глобаллар бааллар. Ону кытары тэҥҥэ илии тутуһан аны салгыы үлэлиэн мин баҕарабын. В добрый путь написано на звоночке, который был вручен юноше, выпускнику Мирюнской средней школы со словами напутствия. Алеша, ты очень добрый и отзывчивый, воспитанный человек. Я думаю, эти качества помогут тебе в жизни. Прошло 30 лет с момента нашего выпуска. Жизненный путь Алексея Васильевича – это постоянное развитие, развитие мышления, трудолюбия, добросовестности, организованности, инициативы и настойчивости. Это преданность своим интересам, своей семье, своим близким, народу и землякам. Алексей Васильевич не боится трудностей, не отступает, всегда смотрит вперед. Жизненная кредо – уважать прошлое, дорожить настоящим и верить в будущее. Я горжусь своим учеником и призываю всех усть-алданцев отдать свой голос на выборах главы района за Алексея Васильевича. За ним будущее района. Уруй Айхал. Үтүө күннэр турдунар. Үрдүк айыыларбыт арчылаатынар. Иитиллибит ийэ сирбит иччилэрэ көмүскээтинэр. Үөрүү-көтүү эрэ күннэри үөскээтинэр. Барыгытыгар дьолу-соргуну, махтал тыллары этэбит.